Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this news for our table wey be say e still concern all these leaders wey be say dem no want make Nigerians get peace for inside this very country. And the title of this one wey be say e dey reach our table here talk say e no make any sense to dey continue to dey manage failure as president. This one na the one wey be say PDP defense take call for President Muhammadu Buhari's impeachment. And this news reach our table December 8, 2020. And also for the course of the program, we still dey showcase to una one or two videos wey be say still concern all this mago mago wey be say all these people dey do for inside this country. And before we go properly, in case today na the first day wey be say you dey hear about us on the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, do us a favor by hitting on that red subscribe button and also the little bell wey be say e dey near am, so that anytime we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. It will only come to you like a message. And our prayer remain be say the same way wey be say you take dey support us on this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name. Amen. Without we no waste any of una time again, make we just do one or two readings, then we'll conclude am together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the People's Democratic Party, wey be say dem still dey call PDP, say dem don talk say President Muhammadu Buhari say e never do anything wey be say e worth to keep am for power as president for this country anymore. And still on top of the matter, dem come make us understand say as dem dey speak for a statement through their own national publicity secretary, wey be say im name na Kola Ologbondiyan, say the party talk say Nigerians say dem get the constitutional rights to demand for President Muhammadu Buhari's impeachment if e be say e don become very clear say the president say e don fail for im own responsibility as leader of this very country, Nigeria. And again, dem come talk say the party talk say the calls by their caucus for the House of Representatives say make Nigerians direct their representatives say make dem begin impeachment process against President Muhammadu Buhari, say na constitutional and democratic. The party come also talk say this very call so say na direct reflection of the mood and desires of Nigerians people. And still on top of the matter, dem come make us understand say PDP say make we take note say President Muhammadu Buhari say e don fail for all area of governance, especially for the way wey e be say e take fail to provide effective leadership wey e be say e go guarantee the security of the nation and also to rescue the economy wey e be say e don collapse for the hand of this very government. And as we put our hand deep again, dem come talk say as the party, which is the PDP so, dey always dey call on our federal legislators for the House of Representatives and also for the Senate, irrespective of political affiliations, to make sure say dem stand for the side of the people to provide legislative instrument wey e be say e dey in line with 1999 constitution as dem amend am to rescue the ship of states, dem come add again. And for us to conclude this matter, dem come make us understand say PDP dey talk say Buhari administration say dem don already accept failure as e reflect for the declaration of one of their officials. And dem come add again say this nation, as we dey talk so, say e don dey for the mercy of bandits and also for terrorists. Say this one na development wey e be say e signal the outlive of their usefulness. And again, dem come talk say President Muhammadu Buhari say na people na im elect am, and also the right wey e be say e take dey for office as president of this country, say e still depend on the people wey e be say the constitution give the people the right through their own representative for the National Assembly. The party come still add again. And so, therefore, dem come ask all Nigerians say make dem make sure say all of us stand together against every sentiment to make sure say we stand for this nation for this critical time. All right, my great and wonderful people. This one na the news wey e be say we dey receive from the member of People's Democratic Party, PDP, wey e be say dem take talk say e no make any sense to continue to dey manage failure as president of this very country. And if he fail to resign honorably, make Nigeria make sure say dem call their own representatives for the House of Representatives to make sure say dem lift up their voice for impeachment against am, na im be this very one. This one no be the first time or the second time wey e be say these messages dey come now. But one thing wey e be say we dey try to send as a message back to these very people wey e be say dem dey send all these very message so, na for them to do wetin dem know say e dey right, because majority of them na dem still dey for this House of Representatives and also the House of Senate. As for the red chamber and also the green chamber, na dem still dey there. So make dem no just come dey write all this speech for Nigerians to know say dem dey talk. No, if una really understand wetin it takes to get freedom, una get the constitution for una hand, una know wetin e talk. So una be our representatives, make una do the needful. So we no believe on all this kind of talk because of say una be PDP now. This one wey e be say e dey for seat now na APC, na im make una dey lift up all this voice. I wish na PDP dey there, we for no dey hear all this kind of nonsense. And so if una mean wetin una talk, una dey with the constitution as we talk earlier, make una use am as a tools wey be say we dey see the evidence, then Nigerians will know say yes, una know wetin time talk. Na im be that very one. All right, my great and wonderful people, I will leave you now, make una share una opinion with us for the comment section. Even as we leave una, make una watch this next video. We will come back for the conclusion. Imagine the media will come out and consistently say that, oh, the EndSARS protesters were hijacked. The EndSARS protest was hijacked by which hoodlums? The hoodlums that were sent in by Nigerian government? Why is nobody asking the IG of police how come police were carrying, using their vehicle to transport, what do you call it now, hoodlums and thugs? How come nobody is asking Buratai how come that the soldiers, so military vehicles were used to transport thugs? In Alausa, we saw what happened. At Berger Roundabout, we saw where hoodlums came and attacked EndSARS protesters under the supervision of police. In short, I even forgot to tell Reuben Abati that in 2014, when he was in government, the same thing, the Jonathan administration also sent hoodlums to attack us under the supervision of police. So this is not the first time, and this is not how I know that this happened. It is something that I know consistently. And you know what? Network no work for TV o. We have media. And I have said it before and I've said it again. I am not an EndSARS convener, but I am proud to be part of EndSARS people. You see this youth here, you guys are making me proud. Hey, you guys are making me feel, you know, you don't even understand. You know, Soroseke generation, coconut head generation. I've said it to you before. You have intelligence, you have creativity, you have strategy, you have social media, you have technology. Deploy all of them on them. Ensure that you get the Nigeria that works for you. This Nigeria where some people are slaves, it's not the Nigeria. Imagine on air telling me that the president said hooliganism. Who is the biggest hooligan in Nigeria? Is the president himself. If the president can come out and call me a citizen that voted for him, the same citizen he was going around asking for their votes, begging and crying crocodile tears when he was going around and asking for their vote, he's coming to call us hooligan. And you think that I will not call the president hooligan? Mba no, that one a lie. He's older than me, so I am older than other people. If I call them hooligan, they should call me hooligan. We didn't vote the president to be a father, neither was he voted to be a grandfather. He was voted to be a president and commander-in-chief, and I tell you, he has pathetically failed in all of them. All right, my great and beautiful people, I believe say all of una don watch that video. The truth of the matter no pass be say we don already dey inside the matter, so we will make sure say we make am work according to the reason and the vision wey e be say we begin this whole movement. Na im be that one. Yes, they say they no go fit climb, na the beginning na im dem dey talk am. No be say you don climb reach center, you dey cry say you no fit go up, you no fit come down again. I believe say Nigerians no be like that. So we don begin am and we will continue and we will finish am and we will get the evidence. We no be like these leaders wey e be say they begin something wey e be say they no fit complete. We, the youths wey e be say they call lazy, we don rise up and we will make them understand that we are not lazy. Na the condition wey e be say they put us, na im make us dey where we dey today. And one thing wey e be say we wan try to dey beg all Nigerians say, abeg, na the time for all of us to stand strong, na im be this one. Na the time for all of us to stand focus, na im be this very one. We know say yes, they will try by every means to use us to distract ourselves, to use one or two of us to distract ourselves. Abeg, we dey beg. The reason why be say we dey create all this information no pass be say make all of us dey very, very sensitive and very, very careful, because the little thing wey be say dem go use you to achieve now, just for you to become a problem to the rest, to distract us for this very movement. Let me tell you say na just for a little while. It will not last you forever, and also e no go last for your own generation and also your unborn children. So e better make we fight this fight together and win the race together. All right, I will leave una now, make una share una opinion with us on the comment section, and also we want to use this moment to appreciate each and every one of una wey be say e understand the race and also determine to make sure say everything work. As you do so, God Almighty will bless you in Jesus' mighty name. Amen. Make you no still forget to help us share this broadcast so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. And as you do so, God Almighty will bless you in Jesus' name. Amen. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye-bye.